Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li nyob rau hnub no ces kuv kuj npaj tau lub sij hawm me ntsis es kuv yuav rov qab los muab zaj dab neeg tub ntxhw uas yog ntuj kaum ntawm no coj los mus piav thiab tham rau peb mloog ua ke lom zem laug lub caij lub nyoog thiab. Es yog li ntawd kuv thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg ua ke txuas ntxiv xws li nram qab no. Thaum uas txiv xeev laus ob tug tub mab tub qhe tau muab tub ntxhw thawb pov rau puag hauv qhov tsua, ces nkawd tseem xav hais tias ntshe tub ntxhw tuag lawm, ces nkawd thiaj li rov qab ncaj qha mus rau puag tom zos. Ces nkawd txawm mus qhia rau txiv xeev laus hais tias nkawd twb muab tub ntxhw thawb pov rau puag hauv qhov tsua lawm, mas lub qhov tsua ntawd nws tob heev li, tub ntxhw yeej yuav tsum tuag xwb. Tsam no ces ntshe tub ntxhw tej pob txha twb raug nas muab kwv coj mus noj tag lawm. Thaum uas nkawd tau los piav li no rau txiv xeev laus, kuj ua rau txiv xeev laus nws zoo siab heev li. Nws thiaj li txhib tub mab tub qhe mus coj Nkauj Oo uas yog tub ntxhw tus poj niam, yuav coj los ua nws tus poj niam uas yog niam thib peb. Nkauj Oo thiab tub ntxhw niam nkawd txawm nyob nyob tom tsev, ua cas muaj ib hnub txiv xeev laus tej tub mab tub qhe txawm cia li tuaj, thiab txawm cia li tuaj hais rau Nkauj Oo thiab tub ntxhw niam nkawd hais tias tub ntxhw nws mus tawm tsam nrog ib niam txiv dav ntawd, tab sis mas nws tawm tsam tsis yeej, es ib niam txiv dav ntawd twb tau muab tub ntxhw tom lawm. Tub ntxhw twb tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum uas Nkauj Oo hnov dheev li no, ua rau Nkauj Oo mob siab heev li, tab sis Nkauj Oo yeej tsis ntseeg li thiab, vim Nkauj Oo nws yeej paub tub ntxhw zoo. Tub ntxhw nws yog ib tug neeg muaj peev xwm heev, nws twb muaj peev xwm tua tau txiv zaj laug ntsuab uas yog Nkauj Oo txiv tus yeeb ncuab tuaj txeeb Nkauj Oo lawv lub teb lub chaw. Tub ntxhw twb muaj peev xwm tua tau nws. Yog li ntawd ib niam txiv dav no xwb, tub ntxhw yeej yuav tsum tua tau xwb. Txiv xeev laus cov tub mab tub qhe thiaj tau hais rau Nkauj Oo thiab tub ntxhw niam nkawd hais tias ua ntej tub ntxhw yuav mus tua ib niam txiv dav no, tub ntxhw yeej tau cog lus lawm hais tias yog tub ntxhw mus tua tsis tau ib niam txiv dav no, ces tub ntxhw tej liaj tej teb thiab tej vaj tej tsev yuav muab faib rau tej niam txiv laj mej pej xeem, tej neeg zej zog ib cheeb tsam ze ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, Nkauj Oo los yuav tau mus yuav txiv xeev laus, mus ua txiv xeev laus tus niam thib peb. Txiv xeev laus cov tub mab tub qhe lawv txawm yuav hais li cas los Nkauj Oo yeej tsis ntseeg li. Nkauj Oo thiaj tau hais rau lawv hais tias ua ntej tub ntxhw yuav mus, tub ntxhw yeej tau hais tseg rau Nkauj Oo hais tias kom Nkauj Oo nyob Nkauj Oo suav ntsoov, yog hais tias tub ntxhw mus puv 20 hnub es tsis pom tub ntxhw rov qab los, ces tub ntxhw tawm tsam tsis yeej niam txiv dav ntawd, es tub ntxhw tag lub neej txoj sia lawm. Tab sis yog tias tub ntxhw tua tau ib niam txiv dav ntawd, ces tub ntxhw yeej yuav tsum los ua ntej uas lub sij hawm yuav puv ib tsug 20 hnub ntawd. Mas txawm li cas los Nkauj Oo yeej tsis ntseeg li. Nkauj Oo yuav thov lub sij hawm tos tub ntxhw kom txog raws li lub sij hawm tub ntxhw tau teem cia rau Nkauj Oo, es yog hais tias txog lub sij hawm ntawd tsis pom tub ntxhw los lawm, ces txiv xeev laus lawv yuav tuaj rhuav vaj rhuav tsev los lawv mam li rhuav, lawv yuav muab tej liaj tej teb faib los lawv mam li faib, thiab Nkauj Oo mam li ua ib siab mus yuav txiv xeev laus, mus ua txiv xeev laus tus niam thib peb, raws li tub ntxhw tej lus cog tseg rau txiv xeev laus ntawd. Thaum uas Nkauj Oo tau hais li no tag rau txiv xeev laus cov tub mab tub qhe, ces lawv kuj tsis pom qab ua li cas thiab. Lawv thiaj li txiav txim siab rov qab los mus qhia rau txiv xeev laus hais tias Nkauj Oo nws yuav tos tub ntxhw kom txog lub sij hawm uas tub ntxhw teem cia, es yog hais tias yeej tsis pom tub ntxhw los lawm ces Nkauj Oo mam li ua ib siab mus yuav txiv xeev laus, thiab mam li cia rau txiv xeev laus muab tej liaj tej teb thiab tej vaj tej tsev faib rau cov niam txiv laj mej pej xeem, raws li tub ntxhw cov lus cog tseg rau txiv xeev laus no. Thaum no txiv xeev laus kuj xav hais tias ntshe tub ntxhw tuag lawm. Nkauj Oo tau hais li no ces txiv xeev laus kuj zoo siab kawg li thiab. Yeej xav lawm hais tias zaum no txiv xeev laus yeej yuav tsum tau Nkauj Oo los ua txiv xeev laus tus poj niam uas yog niam thib peb xwb ntag. Mas yog muab xam raws li lub sij hawm thaum tub ntxhw sawv kev mus, ces nws tsuas tshuav li peb hnub lawm xwb, ces nws twb yuav puv ib tsug 20 hnub raws li tub ntxhw tau teem tseg rau Nkauj Oo lawm ntag. Lub sij hawm los kuj tshuav tsis ntev lawm thiab, tub ntxhw los kuj tsis pom tub ntxhw los li, ua rau Nkauj Oo nws nyuaj siab kawg nkaus li. Nws niaj hnub quaj zos rau hauv txaj thiab hu txog Tub Ntxhw lub npe tas li xwb. Tub Ntxhw ces tseem nrog tswv zos lawv noj nyuj noj twm, haus dej haus cawv ncuav ntws xwb. Tub Ntxhw yeej tsis paub tog twg li. Hmo no Tub Ntxhw txawm haus haus dej haus cawv txog yav ib tag hmo dua, Tub Ntxhw los kuj sab sab thiab qaug dej qaug cawv lawm thiab. Tub Ntxhw thiaj los mus pw rau hauv txiv tswv zos tsev. Ua cas Tub Ntxhw nyuam qhuav qhau loo cev pw xwb, Tub Ntxhw txawm cia li npau suav kiag hais tias Tub Ntxhw rov qab mus tshwm rau ib lub qab tsuas. Lub qab tsuas no mas nws thooj nkaus li lub qab tsuas thaum uas Tub Ntxhw mus caum Tub Ntxhw txiv, es Tub Ntxhw txiv tau pw hauv lub qab tsuas no zov thiab tos Tub Ntxhw ntag. Thaum uas Tub Ntxhw mus txog rau ntawm lub qab tsuas no, Tub Ntxhw thiaj mam li tsa kiag taub hau mus saib rau puag tom taw tsua, ua cas txawm pom ib tug txiv phaw ntxhw loj siab ntshua sawv nres nrheev rau puag tom qab taw tsua. Thaum uas Tub Ntxhw pom dheev tus txiv phaw ntxhw no, ces Tub Ntxhw txawm rhais roj nruas ceev nrooj mus rau tom tus txiv phaw ntxhw ntawd ntag. Tub Ntxhw mus yuav luag txog rau tus txiv phaw ntxhw xwb, nws txawm cia li hloov kiag ua ib tug txiv neej. Tub Ntxhw mam li ua tib zoo saib, ua cas nws yog tus txiv neej puag thaum ub uas kheev los ua npau suav rau Tub Ntxhw, thiab nws hais tias yog Tub Ntxhw txiv ntawd ntag. Thaum uas Tub Ntxhw mus txog ntua rau ntawd, ces nws kuj rov qab yoj tes rau Tub Ntxhw, thiab hais rau Tub Ntxhw hais tias, Me tub, los tom no kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Tub Ntxhw thiaj li ceev nrooj mus txog ntua rau ntawm tus txiv neej ntawd, nws thiaj li hais rau Tub Ntxhw hais tias, Me tub, ua cas koj yuav tuaj mus ntev ua luaj li? Koj tsis paub tom tsev twb yuav muaj teeb meem lawm, koj tseem ua roj qeeb heev li, ces koj tus niam nkauj txhav qaib yuav mus ciaj ua luag tus niam teej yig. Koj tseem ua roj qeeb tus hneev tuab, ces koj tus niam nkauj txhav qaib yuav mus ciaj ua luag tus niam teej cuab lawm mog me tub. Txiv xeev laus nws twb yuav tuaj yuav koj tus poj niam lawm, koj kav tsij maj nrawm nroos rov qab mus lawm puag tom zos, tsam ib ntsis ces koj mus tsis ncav nawb mog. Nws txawm hais tag nrho li no xwb, ces nws kuj rov qab hais rau Tub Ntxhw hais tias, Kuv muaj lus ntsib koj li no xwb, kuv rov qab mus lawm mog me tub. Nws txawm cia li cev loo nws sab tes los tib npaws Tub Ntxhw sab tav. Tub Ntxhw thiaj li tsim dheev los, ua cas Tub Ntxhw tseem hnov Tub Ntxhw sab tav mob kub lug. Tub Ntxhw thiaj mam li xav zoj thiab ras dheev txog hais tias txiv xeev laus lub hom phiaj xa Tub Ntxhw tuaj tua ib niam txiv dav zaum no, yog txiv xeev laus xav tau Nkauj Oos uas yog Tub Ntxhw tus poj niam ntawd mus ua nws tus niam yau xwb, mas yeej yuav tsum yog txiv xeev laus tuaj ua phem rau Nkauj Oos thiab Tub Ntxhw niam nkawd lawm ntag. Es ntshe Tub Ntxhw txiv thiaj li los ua npau suav li ntawd rau Tub Ntxhw. Tub Ntxhw xav zoj tau li no, Tub Ntxhw thiaj li sawv tsees los npaj tsuag tsuag Tub Ntxhw tej khoom. Tub Ntxhw thiaj li hais kiag rau txiv tswv zos hais tias Tub Ntxhw muaj hauj lwm maj, Tub Ntxhw yuav rov qab los mus tsev. Thaum no lub ntuj twb tsis tau kaj, qaib twb tsis tau qua, los Tub Ntxhw nyuaj siab dhau heev lawm, ces Tub Ntxhw cia li sawv kev los mus tsev li lawm. Txiv tswv zos lawv txawm yuav cheem npaum li cas los Tub Ntxhw yeej tsis kam nyob li lawm. Txiv tswv zos kuj tau hais rau Tub Ntxhw hais tias yog npaum li twg los Tub Ntxhw tsis kam nyob, ces cia txiv tswv zos tso li ob leeg peb leeg tub hluas xa Tub Ntxhw los mus tsev. Txoj kev deb kev ncua ntev thiab es Tub Ntxhw ib leeg xwb tsam Tub Ntxhw tsis tau luag. Tab sis mas Tub Ntxhw los kuj maj heev li thiab, ces Tub Ntxhw kuj hais rau txiv tswv zos hais tias ua li ntawd los nyuaj lawv sawv daws xwb, cia Tub Ntxhw mam li los mus ib leeg xwb tau lawm. Tub Ntxhw thiab txiv tswv zos nkawd txawm sib tham zoj li ntawd, ces Tub Ntxhw kuj tau sawv kev rov qab los mus rau puag tom Tub Ntxhw lub zos lawm. Thaum no Tub Ntxhw los kuj nyuaj siab thiab, Tub Ntxhw ces khiav nruab hnub hmo ntuj los yeej tsis pw tsis so li ntag. Tub Ntxhw nws kuj los tau ob hnub ob hmos, tsuas tshuav li ib hnub ntxiv xwb ces Tub Ntxhw kuj yuav los txog tsev lawm thiab. Tab sis thaum no Tub Ntxhw tus poj niam uas yog Nkauj Oo nyob rau tom tsev tos Tub Ntxhw. Zaum no nws tseem xav zoj tau lawm hais tias tshuav lub sij hawm yog ib hnub lawm xwb, es yog tias nws tseem nyob tos Tub Ntxhw ntxiv, yog hais tias muaj txoj hmoo es Tub Ntxhw rov qab los tsev li tej lus cog tseg, ces tej zaum Nkauj Oo yuav tsis tau mus yuav txiv xeev laus. Tab sis yog hais tias txoj hmoo los tsis muaj, es Tub Ntxhw tsis rov qab los lawm, ces ntshe zaum no Nkauj Oo yeej yuav tsum tau mus yuav txiv xeev laus xwb xwb li ntag. Nkauj Oo xav zoj tau li no, Nkauj Oo thiaj li txiav txim siab hais tias cia zaum no Nkauj Oo rov qab mus nrog Nkauj Oo niam Nkauj Oo txiv nyob rau hauv Nkauj Oo niam Nkauj Oo txiv lub teb chaws. Es yog tias nyob nyob muaj txoj hmoo Tub Ntxhw rov qab los, es Tub Ntxhw mam li lawv nws qab rov qab mus tos nws xwb. Ho yog tias tsis muaj txoj hmoo es Tub Ntxhw tsis rov qab los lawm, ces nws yuav ua ib siab nrog nws niam nws txiv nyob rau puag hauv nws niam nws txiv lub teb chaws lawm xwb, es nws yuav tsis rov qab los ua neej rau saum yaj ceeb no ntxiv lawm. Thaum nws xav tau thiab txiav txim siab li no, ces nws thiaj li hais rau Tub Ntxhw niam hais tias kom Tub Ntxhw niam nyob, es yog muaj ib hnub Tub Ntxhw rov qab los, ces Tub Ntxhw niam ho pab qhia rau Tub Ntxhw hais tias Nkauj Oo nws tau mus rau hauv nws niam nws txiv lawv teb chaws lawm xwb, es yog hais tias Tub Ntxhw tseem hlub thiab tseem tshua Nkauj Oo tiag, ces kom Tub Ntxhw rov qab lawv nws qab mus lawm puag hauv nws niam nws txiv lawv teb chaws mus tos nws. Thaum uas Nkauj Oo nws tau hais li no tag rau Tub Ntxhw niam, ces nws thiaj li txiav txim siab sawv kev mus rau puag hauv nws niam nws txiv lub teb chaws lawm. Twb tau ib hnub tom qab Tub Ntxhw mam li phoom phoom los txog tsev. Thaum Tub Ntxhw los txog ntua tsev, ua cas qhov twg los du lug lug tsis pom Nkauj Oo lawm, ua rau Tub Ntxhw poob siab nthav, thiab Tub Ntxhw txawm xav zoj lawm hais tias, zaum no ces yeej yuav tsum yog txiv xeev laus tuaj coj Nkauj Oo mus ua txiv xeev laus poj niam li lawm xwb. Tub Ntxhw thiaj mam li nug Tub Ntxhw niam, Tub Ntxhw niam thiaj mam li piav ib puas tsav yam rau Tub Ntxhw hais tias, Tub Ntxhw mus tsis ntev xwb ces txiv xeev laus twb tso neeg yuav tuaj coj Nkauj Oo mus ua txiv xeev laus poj niam. Thiab tsis tas li ntawd xwb, txiv xeev laus cov tub mab tub qhe tseem tau hais rau Nkauj Oo thiab Tub Ntxhw niam nkawd hais tias, Tub Ntxhw twb tau tag lub neej txoj sia lawm, yog li ntawd txiv xeev laus yuav tuaj muab tej liaj tej teb tej vaj tej tsev faib kom tag rau tej niam txiv laj mej pej xeem, thiab yuav coj Nkauj Oo mus ua txiv xeev laus tus niam yau no. Tab sis Nkauj Oo kuj tau hais rau txiv xeev laus hais tias, Tub Ntxhw tau teem ib lub sij hawm cia rau Nkauj Oo, mas txawm li twg los Nkauj Oo yuav tos kom txog lub sij hawm ntawd, es yog Tub Ntxhw yeej tsis los lawm, ces Nkauj Oo mam li ua ib siab mus yuav txiv xeev laus, thiab tej liaj tej teb los mam li muab rau txiv xeev laus faib rau tej niam txiv laj mej pej xeem. Tab sis lub sij hawm nws tsuas tshuav ib hnub nkaus lawm xwb, los yeej tsis pom Tub Ntxhw rov qab los li. Yog li ntawd Nkauj Oo thiaj li ntshai hais tias tsam ib ntsis muaj ib hnub txiv xeev laus yuav tuaj coj Nkauj Oo mus ua txiv xeev laus tus poj niam. Nkauj Oo ntshai li ntawd ces Nkauj Oo thiaj li txiav txim siab mus rau puag hauv nws niam nws txiv lawv teb chaws lawm. Ua cas Tub Ntxhw thiab Tub Ntxhw niam nkawd nyuam qhuav sib sib tham li ntawd xwb, txiv xeev laus twb tso txiv xeev laus cov tub mab tub qhe cab nyuj cab twm tuaj nris nris nraws nraws, yuav npaj tuaj coj Nkauj Oo mus ua txiv xeev laus tus niam yau, thiab yuav tuaj thauj Tub Ntxhw nkawd tej khoom vaj khoom tsev thiab tej txhia laj txhia xwm. Tab sis mas ua li cas thaum lawv tuaj txog rau ntawm Tub Ntxhw tsev, Tub Ntxhw nws twb nyob nws rau ntawm Tub Ntxhw tsev lawm. Thaum no lawv txawm ntshai ces lawv txawm sib tw dhia rov qab mus hais rau txiv xeev laus hais tias, ua cas Tub Ntxhw ho tsis tau tuag, Tub Ntxhw twb rov qab los txog tsev lawm. Thaum no txiv xeev laus paub zoj hais tias Tub Ntxhw yog tus neeg muaj peev xwm lawm tiag. Txiv xeev laus kuj ho ntshai thiab hais tias tsam ib ntsis Tub Ntxhw yuav tsis zam txim rau txiv xeev laus li, vim Tub Ntxhw yeej paub zoo lawm hais tias txiv xeev laus tau hais kom ob tug tub mab tub qhe muab Tub Ntxhw thawb rau puag hauv qhov tsua, mas zaum no Tub Ntxhw yeej yuav tsum tsis zam lub txim rau txiv xeev laus li. Tub Ntxhw yeej yuav tsum muab txiv xeev laus tua pov tseg xwb xwb. Txiv xeev laus nws kuj ntshai kawg nkaus li. Thaum no Tub Ntxhw rov qab los txog, Nkauj Oo los kuj khiav lawm thiab. Tub Ntxhw thiaj li ncaj qha rau tom txiv xeev laus. Tub Ntxhw thiaj mus hais rau txiv xeev laus hais tias, ua cas txiv xeev laus siab yuav phem ua luaj li. Lub hom phiaj qhov txiv xeev laus kom Tub Ntxhw mus tua ib niam txiv dav ntawd, yog txiv xeev laus xav txov Tub Ntxhw pov tseg xwb, yeej tsis yog kom Tub Ntxhw mus pab tej niam txiv laj mej pej xeem tua ib niam txiv dav ntawd tiag. Zaum no Nkauj Oo los kuj khiav lawm thiab. Yog hais tias Tub Ntxhw mus tos tsis tau Nkauj Oo rov qab los, ces Tub Ntxhw rov qab los txog, Tub Ntxhw yeej yuav tsis zam lub txim rau txiv xeev laus li. Tub Ntxhw los maj thiab Tub Ntxhw hais tag li no rau txiv xeev laus, ces Tub Ntxhw thiaj li rov qab los mus raws Nkauj Oo lawm. Thaum no txiv huab tais zaj laug ntsuab uas yog tus zaj ntsuab thaum ub nws tau tuaj ua rog nrog Nkauj Oo txiv, es Tub Ntxhw muab tua tuag ntawd, nws txawm muaj ib tug tub, mas tus tub no txij li thaum nws paub hais tias nws txiv raug tus txiv zaj laug liab uas yog Nkauj Oo txiv no muab tua tuag lawm, ces nws chim heev, tab sis nws kuj tsis tau muaj txuj ci tes taw, ces nws thiaj li txiav txim siab rov qab mus kawm txuj kawm ci, txhawm rau qhov yuav rov qab los pauj kua zaub ntsuab rau nws txiv, thiab yuav txeeb kom tau txiv zaj laug liab lawv lub teb chaws xwb. Thaum no nws los kuj kawm tiav lawm thiab, nws thiaj li npaj nws tej tub mab tub qhe nqis tuaj mus rau puag hauv Nkauj Oo txiv uas yog txiv zaj laug liab lub teb chaws, txhawm rau qhov yuav ua tsov ua rog lawm xwb. Tab sis thaum no nws tuaj txog rau hauv txiv zaj laug liab lub teb chaws, ces nws cia li tuaj mus pom Nkauj Oo, thiab nws los kuj nyiam Nkauj Oo heev li lawm thiab. Thaum no nws mam li mus ntxig nug hais tias, ua li tus ntxhais ntawd ho yog leej twg tus tiag? Cov niam txiv laj mej pej xeem hauv lawv thiaj tau qhia nws hais tias, tus ntxhais ntawd ces nws txawm yog txiv zaj laug liab tus ntag. Thaum no nws txawm tuaj pom Nkauj Oo tag, ces nws cia li nyiam Nkauj Oo heev li lawm. Nws thiaj li tau cheem nws cov tub rog hais tias tsis pub lawv ua tsov ua rog nrog txiv huab tais zaj laug liab lawm, thiab nws yuav tsum yuav kom tau Nkauj Oo mus ua nws tus poj niam xwb mas thiaj li tag. Thaum no nws thiaj li mus nrog txiv zaj laug liab tham, thiab nws tau hais rau txiv zaj laug liab hais tias, qhov nws tuaj zaum no yog nws tuaj ua tsov ua rog txeeb liaj ia teb chaws ntag, tab sis nws kuj ho nyiam raug txiv zaj laug liab tus ntxhais thiab. Es yog hais tias txiv zaj laug liab kam muab Nkauj Oob rau nws coj mus ua poj niam, ces nws yuav hais nws cov tub rog thim tsov thim rog rov qab mus vaj mus tsev, thiab yuav tsis tuaj ua tsov ua rog tawm tsam nrog txiv zaj laug liab lawv lub zej lub zos lub teb lub chaw ntxiv lawm. Tab sis yog hais tias txiv zaj laug liab tsis kam, ces nws yuav kom nws tej tub mab tub qhe thiab nws tej tub rog qhib tsov rog caij tsuj niam txiv laj mej pej xeem, thiab yuav tua tej niam txiv laj mej pej xeem tus hlob ti nkaus tus yau, tsis tseg ib tug li ntag. Thaum no Nkauj Oob xav zoj lawm hais tias tsuas tshuav Nkauj Oob ib leeg lawm xwb thiaj li yuav cheem tau kob tsov rog zaum no, thiab thiaj li yuav pab tau cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau Nkauj Oob niam Nkauj Oob txiv Nkauj Oob tsev neeg kom tsis ntsib teeb meem, tsis ntsib kob tsov rog zaum no. Yog li ntawd Nkauj Oob thiaj li txiav txim siab hais rau txiv huab tais zaj laug liab hais tias cia Nkauj Oob mam li mus yuav txiv huab tais zaj laug ntsuab tus tub ntawd, txhawm rau kom cov niam txiv laj mej pej xeem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab txiv huab tais zaj laug liab nrog rau Nkauj Oob tsev neeg tsis ntsib txoj kev tsov kev rog, tsis ntsib teeb meem xwb, ces Nkauj Oob yeej zoo siab lawm. Qhov tseeb tiag Nkauj Oob lub ncauj lam hais tias Nkauj Oob mus yuav txiv zaj laug ntsuab tus tub xwb, tab sis nyob rau hauv Nkauj Oob lub siab nws yeej tseem hlub thiab tseem tshua thiab tsuas muaj Tub Ntxhw ib leeg nkaus xwb. Tab sis yeej vim yog Nkauj Oob tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, Nkauj Oob thiaj li txiav txim siab mus yuav txiv zaj laug ntsuab tus tub, txhawm rau txoj kev tsov kev rog, txhawm rau tej niam txiv laj mej pej xeem thiab Nkauj Oob niam Nkauj Oob txiv nrog rau Nkauj Oob tsev neeg xwb. Thaum Nkauj Oob nws tau hais li no tag, ces kuj ua rau txiv huab tais zaj laug ntsuab tus tub nws zoo siab heev li. Nws thiaj li hais nws tej tub mab tub qhe thiab nws tej tub rog kom lawv cia li thim tsov thim rog rov qab mus vaj mus tsev, es yuav tsis ua tsov ua rog nrog txiv huab tais zaj laug liab ntxiv lawm. Nws thiaj mam li coj Nkauj Oob thiab nws tej tub mab tub qhe rov qab mus rau nws lub teb chaws lawm. Ua cas Nkauj Oob thiab txiv huab tais zaj laug ntsuab tus tub ntawd lawv nyuam qhuav mus tau ib hnub tom qab xwb, Tub Ntxhw thiaj ho mam li tuaj txog rau txiv huab tais zaj laug liab lub teb chaws. Thaum uas nws tuaj txog, nws thiaj li tau tuaj nug txiv huab tais zaj laug liab uas yog Nkauj Oob niam thiab Nkauj Oob txiv nkawd hais tias, ua li puas tau pom Nkauj Oob tuaj txog? Txiv huab tais zaj laug liab nkawd kuj tau quaj heev li, thiab nkawd thiaj li tau hais rau Tub Ntxhw hais tias, me tub, ua cas koj yuav ua roj qeeb heev li ua luaj li? Koj Nkauj Oob ces twb ua nyab mus ciaj yig dua lawm, koj los tsis txawj tuaj thiab. Txiv huab tais zaj laug ntsuab uas yog tus txiv huab tais zaj laug thaum ub koj tau tuaj pab kuv tua tuag ntawd, nws tus tub yuav rov qab tuaj tawm tsam ua tsov ua rog nrog kuv lub teb lub chaw, kuv tej niam txiv laj mej pej xeem. Tab sis nws ho tuaj pom Nkauj Oob, nws kuj tuaj nyiam Nkauj Oob heev li thiab, ces nws kuj tau hais tias yog Nkauj Oob kam mus yuav nws, ces nws yuav thim tsov thim rog tsis tuaj tawm tsam nrog peb lub teb chaws no ntxiv lawm. Kuv los kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Ho Nkauj Oob los nws kuj hais tias cia nws mam li mus yuav es txhawm rau kom cov niam txiv laj mej pej xeem thiab tej neeg nruab zej nruab zog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsis txhob ntsib txoj kev tsov kev rog xwb, ces Nkauj Oob yeej zoo lub siab lawm. Yog li ntawd wb ua niam ua txiv, thiab tsis tas li ntawd xwb, wb los kuj yog ib tug txiv huab tais tuav tswj lub teb lub chaw thiab, ces txhawm rau kom cov niam txiv laj mej pej xeem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, wb kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Wb thiaj li txiav txim siab cia Nkauj Oob mus yuav txiv huab tais zaj laug ntsuab tus tub ntawd lawm. Koj los tuaj lig heev thiab, es ntshe zaum no koj yuav tsis pom Nkauj Oob ntxiv lawm mog me tub. Ua ntej Nkauj Oob yuav mus, Nkauj Oob nws kuj tau hais tso tseg hais tias yog nyob nyob muaj ib hnub koj tuaj txog los kom koj tsis txhob raws Nkauj Oob qab lawm. Yeej vim yog txiv huab tais zaj laug ntsuab tus tub ntawd, nws yog ib tug muaj txuj ci tes taw siab heev li. Es yog koj mus los ntshe koj yuav tawm tsam tsis yeej. Es yog tias koj tuaj es koj paub ces koj cia li rov qab mus tsev lawm xwb, es koj tsis txhob tos thiab tsis txhob nrhiav Nkauj Oob ntxiv lawm. Thaum txiv huab tais zaj liab nkawd tau hais li no tas rau Tub Ntxhw, haj yam ua rau Tub Ntxhw mob siab tshaj qub tuaj. Tub Ntxhw thiaj li tau hais rau txiv huab tais zaj liab hais tias txawm li cas los Tub Ntxhw yuav mus caum kom tau Nkauj Oob rov qab los xwb. Lub ntiaj teb no yog tias tsis muaj Nkauj Oob, ces Tub Ntxhw los yeej tsis xav ua neeg nyob ntxiv lawm. Tub Ntxhw tau quaj thiab thov kom txiv huab tais zaj laug liab cia li coj Tub Ntxhw kev mus nrhiav thiab caum kom tau Nkauj Oob rov qab los xwb. Nkauj Oob txiv nkawd txawm yuav hais npaum li twg los Tub Ntxhw yeej yuav mus caum kom tau Nkauj Oob xwb. Hais npaum li cas los Tub Ntxhw tsis tseev li. Ces txiv huab tais zaj laug liab thiaj li txiav txim siab hais tias cia txiv huab tais zaj laug liab mam li coj Tub Ntxhw kev mus rau huab tais zaj laug ntsuab lawv lub teb chaws ntawd, es seb Tub Ntxhw puas muaj peev xwm mus pab tau Nkauj Oob rov qab los xwb. Ho hais txog li txiv huab tais zaj laug liab ces ntshe nws yuav tsis muaj lub peev xwm ntxiv lawm, vim yog yeej hnov luag tej neeg zej zog hais tias txiv huab tais zaj laug ntsuab tus tub no yog ib tug muaj txuj ci tes taw siab heev li. Thaum uas Tub Ntxhw thiab txiv zaj laug liab lawv sib tham li ntawd tas, ces txiv zaj laug liab thiaj li tso txiv zaj laug liab ob tug tub uas yog Nkauj Oob ob tug nus coj Tub Ntxhw kev mus rau huab tais zaj laug ntsuab lawv lub teb chaws ntawd. Tub Ntxhw lawv thiaj mam li mus tau peb hnub peb hmo, ces thiaj li mam li mus txog rau txiv huab tais zaj ntsuab lawv lub teb chaws ntawd. Thaum no huab tais zaj ntsuab tus tub coj tau Nkauj Oo mus ua nws tus poj niam, ces nws txawm ua noj ua haus, lawv txawm haus dej haus cawv nchuav ntws. Tej tub mab tub qhe ces qaug dej qaug cawv pw zom pes zaws rau ntawm tej xwb ntag. Lawv mus txog rau ntawm rooj vag, cov tub mab tub qhe zov rooj vag ntawd, ces nyias qaug nyias dej nyias cawv, nyias ncaws nyias nrwb nris ntawm tej, yeej tsis muaj tus ntsia thiab pom lawv li. Tub Ntxhw thiaj li hais rau Tub Ntxhw ob tug dab laug uas yog Nkauj Oo ob tug nus ntawd hais tias kom nkawd nyob rau sab nraum no, es cia Tub Ntxhw mam li nkag mus tos Nkauj Oo rau sab hauv rooj mov no. Ces ob tug dab laug thiaj li nyob ntawm rooj vag tos, Tub Ntxhw thiaj mam li rho los ntaj ib tug ib ntag ib tug ib ntag rau cov niag tub zov rooj vag, ua nws tuag pawg lug rau ntawm qhov rooj ntawd. Thaum no Tub Ntxhw mam li muab kiag ib tug tub zov rooj vag ntawd cev khaub ncaws hnav kiag. Tub Ntxhw thiaj mam li nkag nplho mus rau hauv rooj mov. Thaum Tub Ntxhw nkag mus txog ntua rau hauv, ces Nkauj Oo nws tseem zaum tib pob tib tug npau npau rau ntawm ib sab. Thaum Tub Ntxhw nkag nplho mus txog ntua rau hauv, es Nkauj Oo pom dheev Tub Ntxhw, ces Nkauj Oo txawm so kiag kua muag, sawv tsees yuav luag los mus khawm Tub Ntxhw. Tub Ntxhw thiaj mam li khoov kiag rau ntawm Nkauj Oo ib sab thiab ntxhi rau Nkauj Oo hais tias kom Nkauj Oo ua siab ntev, es tsis txhob ua li cas txawv txav tsam ib ntsis lawv ho paub ces lawv ho tawm tsis tau thiab. Tub Ntxhw thiaj maj mam ntxhi rau Nkauj Oo hais tias kom Nkauj Oo maj mam tawm rau sab nraum qhov rooj vag, es Nkauj Oo ob tug nus twb nyob sab nraud tos Nkauj Oo. Es thaum Nkauj Oo tawm los txog sab nraum no lawm, ces kom Nkauj Oo thiab Nkauj Oo ob tug nus lawv yeej meem khiav ua ntej ntag. Es Tub Ntxhw muab cov niag tub mab tub qhe tua thiab lawv tej vaj tej tsev ntawd hlawv kom tag tso, Tub Ntxhw mam li khiav lawv qab los mus caum lawv. Thiab Tub Ntxhw thiaj tau nug Nkauj Oo hais tias ua li huab tais zaj ntsuab tus tub uas yog Nkauj Oo tus txiv ntawd, nws ho nyob rau qhov twg? Nkauj Oo thiaj mam li qhia rau Tub Ntxhw hais tias nws qaug qaug cawv es nws mus pw rau hauv txaj lawm. Es yog hais tias Tub Ntxhw yuav nrhiav ces kom Tub Ntxhw mus lawm hauv txaj, nws tseem pw hauv txaj. Tub Ntxhw thiab Nkauj Oo nkawd sib tham tas li no, ces Tub Ntxhw thiaj li kom Nkauj Oo tawm plaws ua ntej los mus. Thaum no Tub Ntxhw mam li rho los ntaj, tu ntaj tu ntaj tu ntaj rau cov niag pej xeem thiab tej tub mab tub qhe uas tuaj noj tuaj haus, es qaug dej qaug cawv es nyias khooj nyias ntuav zom pes zaws rau ntawm tej rooj li. Tub Ntxhw muab cov niag qaug dej qaug cawv uas zaum ntawm rooj ntawd tua tsuag tsuag tag, Tub Ntxhw thiaj mam li nkag nplho mus rau hauv txaj. Zaj laug ntsuab tus tub uas yog Nkauj Oo tus txiv zaj ntawd, nws tseem pw tib pob rau hauv txaj ntuav ub iav tau tib maum pag ntuav rau ntawm rooj pais txaj. Tub Ntxhw thiaj mam li rho los ntaj tib ntag rau nws lub duav tu nrho ob yav. Tab sis ua li cas thaum Tub Ntxhw txiav kiag nws lub duav tu nrho ob yav ntawd, cia li rov qab txuas nkaus zoo li qub li lawm ntag. Tub Ntxhw txiav mus txiav los, los nws yeej rov qab los txuas nkaus zoo li qub xwb. Tab sis mas nws qaug cawv lawm ces nws ua tsis tau li cas rau Tub Ntxhw li. Thaum no Tub Ntxhw thiaj xav zoj lawm hais tias Tub Ntxhw yeej yuav tua tsis tau tus zaj no ib zaug li. Tub Ntxhw thiaj mam li tawm plaws los rau nraum zoov no, xam tsuag tsuag tshuav cov uas tsis tau tua ces Tub Ntxhw rho ntaj tu ntaj tu rau ub rau no thoob plaws lawv lub rooj mov ntawd. Tub Ntxhw mam mus muab kiag tug hluav taws yos ze lawv cov tsev txhua nrho ib lub dhau ib lub. Tub Ntxhw ze tsuag tsuag lawv cov tsev thoob plaws, ces Tub Ntxhw mam li khiav lawv qab los mus caum Nkauj Oo thiab Tub Ntxhw ob tug dab laug lawm. Tub Ntxhw twb khiav los mus nto ib plag toj, Tub Ntxhw mam li rov qab tig mus ntsia rau lub zos dab zaj ntawd. Nplaim taws ces cig sib ntswg zos, pa taws ces ncho oob niab nto plaws ntuj xwb. Tub Ntxhw thiaj mam li khiav ntxees plaws lub roob ntawd, rov qab mus hla kiag ib lub hav, ces mam li mus caum tau Nkauj Oo thiab Tub Ntxhw ob tug dab laug ntawd. Lawv txawm khiav hla los mus dhau cuaj lub roob cuaj lub hav tom qab, ces thiaj li mam rov qab los mus poob plaws rau ib lub tiaj nrag dav heev li, tiaj li tiaj tus li tus los xwb. Thaum no lawv rov qab ntsia tuaj mus rau tom qub qab, hluav taws ces kub sib ntswg zos kis toj kis pes, hav tauj hav nqeeb ces tawg npij npij nphooj nphooj lawv lawv qab li lawm ntag lauj. Lub ntuj ces yuav luag tsaus kiag lawm thiab ntag. Ua cas thaum lawv khiav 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 lub tiaj nrag ntawd yuav luag kawg, tab tom yuav luag los mus txuas rau phab pob tsuas uas muaj lub qhov tsua nkag saum yaj ceeb tuaj lawm ntag. Mas lub roob tsua no no ces thaum tuaj sab saud tuaj ces nws zoo ib lub roob tsua tab sis muaj ib lub qhov tsua loj loj tas zog xwb. Ces lawv nkag lub qhov tsua ntawd tuaj cas tshwm plaws rau ib sab, ces nws txawm muaj nws ib lub teb chaws. Ces lub teb chaws ntawd ces txawm yog txiv zaj laug ntsuab lawv lub teb chaws lawm ntag. Ces thaum no lawv twb los txog phab taw tsua uas yuav nkag lub qhov rov qab mus tshwm rau sab saum yaj ceeb lawm. Ua cas lawv txawm hnov roob zeb roob tsua ces nrov dig dig rawg rawg, cua ces nplawm ntws lawm xwb ntag lauj. Lawv mam ntsia kiag mus rau puag tim taw tsua, ua cas ib tug dej ces txhuav ntso loj li loj puag tid tuaj mus thaiv nkaus lawv kev li lawm ntag. Tus dej ces loj tsis loj ho nphau nphwv ntsuab xiab li lawm xwb ntag. Thaum no lawv mam li ua tib zoo ntsia kiag mus rau hauv tus dej hauv, ua cas mam li pom dheev tib tug zaj ntsuab xiab loj tsis loj li ntag. Cov nplai ces txaij zees, kaus hniav ces daj rhuv, lub qhov muag ces luaj nkaus li lub tais phiab, ua luam dej ces nta ntawv ntua rau ub rau no thiab ntsia ntsoov lawv lawm xwb ntag. Mas thaum no ces tej zaum ntshe nws zoo cawv lawm, ces nws tsim los ces ua cas nws tej vaj tej tsev kub hnyiab tag, tej niam txiv laj mej pej xeem los tuag tag li, ces nws thiaj li mam li tuaj caum lawv xwb. Tub Ntxhw thiaj txawm thau loo tau Tub Ntxhw rab hneev nti coj los mus nruab nkaus tau ib tug xub, tsom qoo qoo tib hneev mus rau nws lub qhov ncauj, tab sis nws txawm txais nkaus tau tus xub muab yoj tsuag tsuag poob nthav rau hauv dej lawm xwb thiab ntag. Thooj txhib kiag tam sim ntawd ces nws txawm txia kiag ua ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag, ya plho los mus thaiv kiag lawv hauv ntej lawm ntag. Nws txawm hais kiag rau Tub Ntxhw ob tug dab laug hais tias, Dab laug, ua li cas neb yuav siab phem ua luaj li? Kuv twb zam txoj kev dav tsis ua tsov ua rog rau nej lub teb lub chaw, kuv tsuas yuav neb tus nkauj tus muam los ua kuv tus poj niam xwb. Neb tseem muaj pluaj siab phem rov qab tuaj txov kuv tsev neeg thiab ua phem rau kuv thiab. Hnub no neb twb pom xeeb tuaj txog ntawm no lawm, kuv yeej yuav tsis tso neb dim li. Peb yuav tsum tau sib ntaus sib tua kom muaj yeej muaj swb xwb mas thiaj li tag. Tub Ntxhw thiaj mam li teb kiag rau tus zaj ntsuab ntawd hais tias, Qhov uas teeb meem hnub no tshwm sim, kuv ob tug dab laug nws tsis muaj feem cuam tshuam dab tsi li, nkawd tsuas yog coj kuv kev tuaj xwb. Tab sis txhua tsav txhua yam, qhov teeb meem uas tshwm sim hnub no, kuv yog tus tsim tag nrho xwb. Hnub no kuv yeej yuav tsum nrog koj sib ntsuas zog kom muaj yeej muaj swb xwb mas thiaj li tag. Tus zaj ntsuab ntawd nws thiaj mam li teb Tub Ntxhw hais tias, Ua li koj ho yog leej twg thiab? Koj tseem yuav muaj peev xwm kwv koj ob yag txha tuaj txog rau ntawm no thiab? Hnub no tsis hais kuv ob tug dab laug lossis yog koj, kuv yeej yuav tsis tso nej dim tag nrho li. Tub Ntxhw thiaj mam li hais rau tus zaj ntsuab ntawd hais tias, Qhov uas kuv tuaj hnub no yeej vim yog koj tau coj kuv poj niam los ua koj poj niam lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav tau tuaj nrog koj sib ntsuas zog thiab yuav rov qab tuaj coj kuv tus poj niam rov qab xwb. Nws yog kuv poj kuv sev lawm, koj yuav tsis muaj txoj cai tuaj mus txeeb kuv poj niam. Nkauj Oo wb yeej sib yuav los ntev, nws yeej yog kuv poj kuv sev lawm, koj yuav tsis muaj txoj cai tuaj txeeb nws. Koj yog ib tug neeg siab phem siab tsis ncaj. Hnub no kuv los yeej yuav tsis tso koj dim ib yam nkaus li thiab. Ho hais txog ntawm koj txiv los kuv yeej yog tus tua thiab ntag. Yog hais tias koj yuav pauj kua zaub ntsuab xwb ces koj nrog kuv tawm tsam xwb tau lawm. Txiv huab tais zaj laug liab lawv tsis muaj feem cuam tshuam thiab txhaum dab tsi. Ntau xyoo dhau los koj txiv lub siab tsis ncaj tsis ncees, tau tuaj mus txeeb liaj txeeb teb, nrog txiv zaj laug liab sib ntaus sib tua. Yog li ntawd kuv thiaj tau pab nws muab koj txiv tua tuag lawm. Hnub no yog tias koj muaj kev ntsis siab kev cib nyeeg dab tsi, yuav pauj kua zaub ntsuab rau koj txiv, ces koj nrog kuv sib tawm tsam xwb tau lawm. Ho hais txog kuv yawm txiv uas yog txiv huab tais zaj laug liab ntawd, txij hnub no lawm tod koj yuav tsis muaj feem xyuam mus tawm tsam thiab cuam tshuam txog lawv lub neej lawv lub teb lub chaw ntxiv lawm. Hnub no yog hais tias muaj koj ces tsis muaj kuv, yog hais tias muaj kuv ces yuav tsum tsis muaj koj xwb. Thaum uas Tub Ntxhw hais tag nrho li no, tus zaj ntsuab no haj yam npau taws heev, nws thiaj rov qab txia ua kiag ib tug zaj loj tsis loj rov qab nrov plog rau hauv pas dej lawm. Nws thiaj mam li rho kiag nws tus kwv tw tib nplawg rau sab roob tsua, ua rau cov pob zeb pob tsuas ces ntog npig npig npoog npoog coj los mus txhaws nkaus rau lub qhov tsua uas tawm los mus rau saum yaj ceeb no lawm thiab ntag. Tus zaj ntsuab no ces tsuag nplaim taws thiab tsuag dej tuaj rau Tub Ntxhw lawv ces nrov vig vig voog voog rau ub rau no xwb ntag. Tub Ntxhw thiab Nkauj Oo lawv ces khiav pliab lua rau ub rau no xwb. Zaum no Tub Ntxhw saib zoj ntshe yeej yuav tsis tau li lawm, Tub Ntxhw mam li rav deev hais tias Tub Ntxhw tsuas tshuav rab taus xob uas yog qhov txuj ci kawg lawm xwb. Yog hais tias rab taus xob no tseem tua tsis tau tus zaj no thiab, ces Tub Ntxhw thiab Nkauj Oo lawv yeej kawg tuag tag li xwb ntag. Tub Ntxhw xav zoj tau li no, Tub Ntxhw thiaj mam li thau loo Tub Ntxhw rab taus xob coj los mus thov kiag hais tias hnub no muaj dab zaj siab phem siab tsis zoo tuaj txeeb Tub Ntxhw poj Tub Ntxhw sev, tsis tas li ntawd xwb tseem tuaj ua phem rau niam txiv laj mej pej xeem, tuaj txeeb zej zog liaj ia teb chaws. Mas hnub no Tub Ntxhw yuav thov siv rab taus xob no coj los mus tua tus dab zaj no, es yog li ntawd kom rab taus xob no ho pab Tub Ntxhw tua tus dab zaj no kom tuag thiab. Thaum Tub Ntxhw hais tag nrho li no, Tub Ntxhw thiaj muab rab taus xob yoj kiag peb lwm rau saum ntuj, txawb kiag mus rau hauv lub pas dej uas muaj tus zaj ntawd nyob, ua nws mam tawg tib teg ces nrov loj li loj, ntiaj teb ces tsaus ntais ib tog zus, dej ces ya siab txij ntsis ntoo, tej pob zeb luaj qe ces ya npij npij npawj npawj, paj av ces ya ri niab txhua qhov txhia chaw xwb. Li 30 ntiag tid tom qab ces tej paj av mam li dua, Mam li ua twb zoo saib na has ua cas tus dej ces twb yuav tu lawm, ho tus zaj ces nti ntxeev tiaj khwb rwg, tu ua plaub tsib yav pov pawg lug rau ntawd li ntag. Tib pliag zoj tom qab xwb ces tus dej kuj tu kiag lawm. Tab sis mas lub qhov tsua uas nce los mus rau saum yaj ceeb no ces yeej tseem txhawv tag li. Thaum no Tub Ntxhw ob tug dab laug mam li siv txuj ci tua cov pob zeb no tawm tag, ces lawv mam li nce los mus rau saum yaj ceeb no lawm. Thov txim ntau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog ntu kaum ces kuv yuav muab tham coj los tso tseg txij li no xwb. Es cia lwm zaus kuv ho mam li muab ntu 11 coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem lub caij lub nyoog txuas ntxiv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Ua tsaug ntau.